Пирӗн ӗҫтеш Вероника Павлова ҫӗршывсем хушшинчи телекинофорумран ҫӗнтерӳпе таврӑнни пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Вӑл Тула хулинче иртнӗ «Новая реальность» конкурсра палӑрнӑ. Вероника чи лайӑх репортаж номинацире мала тухнӑ хӑйӗн ӗҫӗнче Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Тикашри маҫтӑр пирки каласа панӑ. Василий Братков ӗмӗр тӑршшӗпе ҫуртне тимӗр эрешсемпе капӑрлатнӑ. Унӑн пултарулӑхӗпе тата тӗрӗллӗ ҫурчӗпе Раҫҫейӗпех тӗлӗнеҫҫӗ пулсан, республикӑра тата районта ӑна кирлӗ пек тимлӗх уйӑрмаҫҫӗ. Шерпулинти репортаж эфира тухнӑ хыҫҫӑн нумай та вӑхӑт иртмерӗ, Василий Братков чӗри тапма чарӑнчӗ. Хӑйӗн ӗҫӗнче пирӗн ӗҫтеш туризм ыйтӑвне те хускатнӑ. Мӗншӗн тӗлӗнтермӗш ҫурта халӗ те республикӑн ҫул ҫӳрев карттине кӗртмен. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш Енре туристсене илӗртесси пирки калаҫаҫҫӗ, ҫӗнӗ объектсем хӑпартаҫҫӗ, чылай укҫа-тенкӗ тӑккалаҫҫӗ. Тӗп тӗллев ӗнтӗ ҫакӑн ҫак репортажӑн, ҫак ӗҫӗн, ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ ҫынсем пирки каласа парасси. Пирӗн вӑл ӗнтӗ эпир пултартӑмӑр. Раҫҫей шайӗнче ҫак ӗҫе хакларӗҫ, анчах та ӗнтӗ чи кирли мӗн вӑл? Вырӑнти влаҫсем ҫак ыйтӑва хускатни. Василий Бородковӑн ҫуртне темле те пулин проекта кӗртсе, ӑна ҫӗнетсе, илемлетсе туристсем валли хӑтлӑ вырӑн тӑвасса шанатӑп. Тулӑран таврӑнсан Вероника Павлова Дмитрий Макаров операторпа тӳрех Вӑрмар районне ҫул тытрӗ. Ултӑ уйӑхра Тикаш ялӗнче мӗнле улшӑнусем пулса иртнӗ, туристсем Василий Братков ҫурчӗ патне ҫул такӑрлатнӑ-и? Ыйтусен хуравӗсем сюжетра. Маҫтӑрӑн кӳрши каласа панӑ тӑрӑх, Василий Братков юлашкинчен ҫак картана тимӗрпе эрешлесе илемлетнӗ. Ку вӑл икӗ ҫул каялла пулнӑ. Ун чухне ӑста кил-ҫурта капӑрлатас шухӑшпа пурӑннӑ. Кӑвакарчӑн пакша тата тилӗ кӗлеткисене ҫӗнӗрен сӑрлама ӗмӗтленнӗ. Ҫак илемлӗхе Василий Братков пурнӑҫ тӑршшӗпех ӑсталанӑ. Ӗҫ укҫи вырӑнне тимӗр ыйтни те пулнӑ. Час пулмасть ӗнтӗ ку. Ӑна темиҫе ҫул тунӑ. Ӑна мӗнле ҫул тунӑ? 20 ҫул. Ҫиккӗм-ҫиккӗн туса пынӑ ҫав пек. Юлашки хут Василий Боротков патне эпир кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче ҫитсе килтӗмӗр. Маҫтӑр хытах хавшанипе вырӑн ҫинчен те тӑраймарӗ. Калаҫма та йывӑрччӗ ӑна. Мы извиняемся, что мы к вам зашли. Простите нас, пожалуйста, хорошо? Ун чухне ҫуртне урӑх ҫын ҫине ҫыртарни пирки пӗлтӗмӗр эпир. Халӗ унӑн хуҫи Сергей Кондаков. Вӑлах ватӑна пӑхса пурӑннӑ, вӗри апат ҫитернӗ. Тӑванӗсенче шанӑҫ пулман. Чи ҫывӑххи те аппӑшӗ ҫеҫ юлнӑ Василий Бородковӑн. Анчах та ӑна хӑйне пулӑшу кирлӗ. Вӑл ваттисен ҫуртӗнче пурӑнать. Тен, маҫтӑра хӑйне те ҫавӑнта вырнаҫтармалла пулнӑ. Ку ыйтӑва вӑхӑтра никам та хускатман. Василий Бородков пурнӑҫӗ пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче татӑлнӑ. Ҫуртӑн ҫӗнӗ хуҫи малтанах капӑрлӑха ҫӗнетесшӗн пулнӑ, тӑкакӗсене те хӑй ҫине илме килӗшнӗ. Ачасемпе сӑмахланӑ эпир. Вот ҫав краскисем илсен мӗн это ҫӑва тухсан веҫ паллӑ пулать ӑна уж илемлетмелле. Анчах та вӑхӑт иртсен хӑйӗн шухӑшне улӑштарнӑ. Ҫурта тирпей-илем кӗртме сахалтан та пӗр тонна сӑрӑ кирлӗ-ҫке. Ҫавӑнпа та Сергей Кондаков ҫурта сутса яма шут тытнӑ. Пӗлтерӗве ҫынсем интернетра курсан тӗлӗннӗ. Арҫын пытармасть, тӗлӗнтермӗш пӳрт пирки нумай калаҫнӑ вӑхӑтра самантпа усӑ курас тенӗ. Хакне те темиҫе хут ӳстернӗ. Килсе каяс пӑхнӑ, темиҫе ҫын та килсе пӑхнӑ. Ну, малтан хакӗ урӑхла пулнӑ, халь урӑх хак лартнӑ хыҫҫӑн килмен-ха пока. Может, килеҫ. Пакарнӑ хыҫҫӑн. Ҫурчӗ лайӑх те, весь шолто та, весь кӗрсе пурӑнма пилак. Это булать только тимӗр тӑвӑр нумай здесь. Пурӑнма килекене ку кир мар. Хозяйство тытма килет. Ӗҫлеме ҫӗрпе. Чылайӑшӗ тимӗр хӗреш нумай пулнипе ҫурта тӗрмепе танлаштарать, тет Сергей Кондаков. Ҫав вӑхӑтрах пӳртпе киленекен те нумай. Василий Боротков пирки эфира репортаж тухнӑ хыҫҫӑн Вӑрмар район администрацине сахал мар шӑнкӑрав ҫитнӗ. Туристсем плотник ҫурчӗпе кӑсӑкланнӑ. Вырӑнти влаҫсем тӗлӗнмелле объекта сыхласа хӑварасси пирки шутланӑ иккен, музей тӑвасси пирки те сӑмахланӑ. Ҫапах та хальлӗхе нимӗнле ӗҫ-пуҫ та палӑртман. Инвестор тупӑнасса шанаҫҫӗ. Тен, Тутарстанри усламҫӑсене явӑҫтарма пулӗ. Мӗншӗн тесен Тикаш ялӗ икӗ республика чиккинче вырнаҫнӑ. Ман шутпа, тутарсем пӑртак пуянрах ҫынсем ӗнтӗ, пӑртак вичкӗнрех темелле-ши. Вӗсен возможностьсем нумайрах ман шутпа. Вот май пулсан, вот сирӗн пулӑшупа, может быть, тупма пулать. Тупсан лайӑх пулать, иначе ҫӗрсе каять пӳрт, ишӗлсе пӗтет, уссӑр. Или ҫынсем веҫ вакласа пӗтереҫҫӗ на металлолом. Япӑх пулатчӗ. Ҫавӑнпа сахалтан та хуралҫӑ кирлӗ. Ӑна ӗҫ укҫи тӳлеме вара район администрацийӗнче хальлӗхе майсем ҫук. Ҫапла ҫуртӑн пуласлӑхӗ укҫа-тенкӗрен килет. Ҫав вӑхӑтрах картишре хыт-хура хуҫаланма тытӑннӑ. Кунти шӑплӑха вара маҫтӑр ӑсталанӑ кӑвакарчӑнӗсемпе пакшасем сыхлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.